Lu mau kemana, Mat? Mau jalan. Mau jalan? Mendung begini lu. Nah, biarin deh, Be. Mau nganterin barang, Be. Iya, tapi mendung. Ntar-ntaran dulu. Ngapa sih? Ah? Ya buru-buru, Be. Ini dari kantor. Nah, kalau kagak, ntar saya kena SP, Be. Kan kalau lu pulang dari Bandung, jangan lupa beli jajanan. Ini cuaca lagi mendung. Ntar kalau lu jalan, lu kehujanan. Ya, biarin deh, Be. Daripada ntar diomelin. Nih, barang orang itu basah. Ya, biarin dah. Enggak, dulu. Ngapain sih, Be? Ini lu bawa nih. Apaan? Jas hujan, kan mau hujan. Dompet mana dompet? Udah, ini udah semua. Bawa SIM, SNK. Udah. Udah taruh situ. Ingat nih, ini mau hujan nih. Iya. Jangan sampai kehujanan tuh. Bawa mantel. Enggak, ini jalan dulu. Hati-hati lu. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati, Mas. Iya, Be. Assalamualaikum. Salam. Lu. Ya, lu kok basah kuyup, Pan? Lebas, tapi lagi hujan. Ya, Mat. Lah kapan tadi lu kesuruh bawa mantel? Motor lu mana? Lono ada jalanan. Bawa masuk kalau motor, ketimpe orang lu. Ah, lu ngapa jadi begitu sih, Mat? Lu kan gua sekolahin, Mat. Ya, tahu, Be. Nah, tahu lu basah kuyup. Enggak, ini lu pakai basah-basahan begini. Tadi kan gua kasih mantel lu. Ya, kasih mantel kan Babe bilang begini. Tuh, Mat, mantel. Taruh, jangan sampai kehujanan. Taruh bawa jok. Nah iya, gua bilang begitu supaya lu pakai tuh mantel jangan sampai kehujanan. Nah bukannya mantelnya nggak kehujanan, elunya. Nah tadi kan Babe bilang begitu. Jawab aja lu. Nih yang dibilang sono gunung sini gunung. Lewat Tegalan jalannya tanah. Nah gua jadi bingung. Nah gua ngasih tahu kemana? Hah, pikiran lu kemana? Ini yang dibilang tembuhuk netes nih lo. Lah lo. Ini dong. Iya. Mendung begini gelap. Lagi manyun lagi deh. Ya.